Martín Ríos, experiencia, estudios. Decime, ¿vos fuiste a la facultad? Sí, fui. Estaba yendo en mi moto, una 250 divina, 6 velocidades. Ajá. Y en vez de frenar, seguí. La moto me lo pidió. Agarré la ruta, arranqué para el sur, me fui a la ruta de los Siete Lagos, después subí a Mendoza, después me crucé a Salta. En Salta venía en ripio, temblequeando un poco ahí. Pum, pinché una cubierta, los motoqueros en la ruta se pararon a ayudarme, cambié por unas de taco más alto, hice un cambio de aceite, de ahí me fui a Jujuy, de Jujuy me fui a Tucumán. Eh, Increíble. Así que sí, perdón, fui a la facultad, pero no me quedé.